Он идет по дороге, он сегодня устал, он весь вечер сегодня в микрофон кричал. Он завел толпу, он кричал гоу-гоу, ну а мы все это повторим с вами снова. Ну где же ручки, ну где же ваши ручки? Давай поднимем ручки и будем танцевать. Ну где же ручки? Widzim, zaraz was jest tu po chuj. Jak minule. A i tak z toho chuj. No co? I was po kokot chuju. Tu nie posadzisz. Odjebali mu ciemena. Mne, vy kokoci. Jedno šemeno, 1000 korun. Mám ich od Ďuria, ten vás pojebe na ric. Kurvy jedne. To pustu, kurva. Posadzil mi na Zaľubovej, posadzil mi na Konopnej. Chuju jeden. Nie bój się zahulić doraz. Opatrzcie koło siebie. Привід mi wszystkich najlepszych traktoristów z Zaľubowej. I Ďuri tu. Oni ci wszystko rozoria. Całą Konopnu. Však wodu masz niedaleko. Budeš chodzić poliwać. A kiedy nie, dostaniesz na piciu. Rozumiesz mnie? Ty taki gazda, jak na pici brazda. Poucíraj się. Bo pocisz chujowiny. Mati sadzila, a i tak chuj posadzila. Merkuj na mnie. Bo zawołam Ďurija. Toho nie zawołasz. Bo je ožratý jak praše. Včera się zigal u uli. O, idem przewisać, bo mnie kruci mnie po bruchu. Ta się poser. Ja odjebal Gańczu. Nie karas. Wyzywam cię na bitku. Ty chujaru. Nie wytrzymam koło tebe. Ani pici duchi. Gandziek, bratu, puśćmy na niego. Ja go dojebem. Ale nie, bo się pobije. Ale ho nie sanuj, ani kusu. Słuchaj, ja nie pregram. Ja ho zajebem. A vecka na nich puścisz traktoristów. Naj mu ukaże, kto tu gazda. Naj uvidza, że mi Vajčak, jak Ďuri. Dobre, ochab ho. Naj mu jebnie. To dobre, idem se dojebać. Len perši zahulim. Dajte bongo.